Alates 27. detsembrist 2009 ei ole linnahallis külalisi käinud ja nii on hoone seisnud tühja ja kasutuna. Täna sõlmisid aga Tallinna linn AS Infortar ja Tallinn koostööleppe linnahalli ja ümbritseva ala arendamiseks. See tähendab ka linna planeerimise osas suurema pilti ja pikema perspektiivi. Meil tekib ühisettevõtte koos partneritega ja tänu sellele me räägime mitte ainult rahvusvahelise konverentsi keskuse loomisest ja kontserdisaali ehitamisest. Me räägime sellest, et Tallinna linn saab ka reisisadama omanikuks, aga ka me ehitame nii hotelli kui ka kaubanduse erikeskuse ja sellest tekib üks tervikprojekt, mille omanikuks saab ka Tallinna linn koos partneritega. Kui suur protsent Tallinna linnale saab kuuluma selles ühisettevõttes? Projektis osaleb kolm partnerit, seal hulgas ka Tallinna linn. See tähendab seda, et meie osalus on üks kolmandik, aga natuke suurem, et mitte 33%, vaid 34%. Pole mingi saladus, et Infortar on püüdnud linnahalli ala arendamises osaleda juba aastal 2006, soovides hoone taha juba siis sadamat rajada. Siiski ei toona asi linna poolt katki. Samas on linnahalli naabruses rajanud büroohooneid hotelle ja rajanud 500 töökohta just Infortar, nii et igati loogiline jätk. Täna siis me kirjutasime kavatsuste protokolli alla ja see on tõesti nüüd siis esimene samm. Alles nüüd me saame hakata avalikult kõik võimalike uuringuid tegema ja kõik võimalike lubasi küsima. Aga on oluline see moment on see, et kui me tahame seda linnahalli piirkonda arendada, siis me peame sinna elu sisse tooma, me peame sinna inimese tooma. Ja siin ongi nagu Tallingil väga suur sünergia, kui me linnahalli sadama arendame piisavalt suureks, et Tallingi laevad saavad sinna sisse sõita, siis me saame sinna tuua 8-10 miljonit inimest ja siis saab seal nii kontserte pakkuda kui konverentsiturism arendada kui kaubandust, kui muid äriteenuseid. Kui kaua läheb aega, et me saame siis uute linnahalli minna? Kui kõik kaasa töötavad, siis ma arvan, et 5 aastaga on valmis. Ja. Nagu kuulsite, on Tallingil suur roll rahva linnahalli juurde toomisel ja juba praegu prognoosivad partnerid linnahalli kvartali külastatavuseks üle 10 miljoni inimese. Tallinki laevadega sõidab juba täna miljoneid inimesi, näiteks Soome ja Eesti vahet ning see ongi selle ärimudeli üks nurgakivi. Me otsisime pikalt lahendust, Eesti riik on otsinud ja Tallinna linn, kuidas esiteks Tallinna linna rajada rahvusvaheline konverentsikeskus, teiseks kuidas korda teha linnahall. Meie näeme seda, et suunates Tallinki laevad uude Tallinki linnahalli sadamasse, on võimalik selle sünergias tagada see, et linnahall saab korda, Eesti saab endale väga korraliku konverentsi kontsertkeskuse ning see kõik on majandatav ilma avaliku sektori vahenditeta. Nii et usun, et see on win-win-win, ehk siis võit kõigile, nii Tallinna linnale, Tallinki aktsionäridele kui Infotarile. Ühisettevõtted luues teevad kõik osanikud sissemakse 1 000 000 eurot vastavalt iga osaniku osalusprotsendile. Tallinna osa sellest on 340 000 eurot ja hilisemaid rahalisi kulutusi linn tegema ei pea. Kogu projekti eeldatavaks maksumuseks on ligikaudu 300 miljonit eurot.